Umntwana lo njengokuba eswelekile uye wangena emzini otshele wathatha isonka nejamu. Ke ngoku wabhaqwa ke ngumnikazi wekhaya. Bamsukela ke bazomvingca lapha kokwabo. Bafike ke ngoku bambetha kakhulu. Wenzakala umntwana kangangokuba uye kwabhuluka nemichamo. Phaya esibhedlele wampontshwa umchamo kuphuma igazi, bekungaphumi umchamo bephuma igazi ngendlela enzekele ngayo. Wasweleka ke nge-11. Ubulawelwe ukuba isonka ihafa loaf uSkabi Jam uMawusive ngamntwini Dlulwana, inkwenkwana eneminyaka eli-14 ekhula kwikhaya elitsala nzima. Bantu bakokwethu, inkohlakalo yomzontsundu iyandidanisa. Ungene ngefestile ube tata ihafu yesonka nejam ne-instant porridge, eyona nto aye wafela yona. Yiloo nto. Silapha kwikhaya lakwaNgcitshane singamakhosi supporters Mqanduli branch. Nathi sithe seve sisihlo sizolilisana nabo. Sithi akuhlanga lo ngehlanga, dodini mamalale ngeli cala linenxeba, sikhala nabo. Hayi, uMawusive ubengumntana orayithi, ungumntana othumekayo, othobekileyo. Silahlekelwa apha ekhaya, sohlala simcinga. Sentsho berayithi, engenangxaki, engenankani, engenantoni. Negranti yakhe ke besincedisa ngayo. Ngoba ke umama ke bengaphangela, uxhomekeke egrantini. So ke silahlekelwe kakhulu ngoba besimthanda, engenangxaki nathi singenangxaki naye. Silikhaya lakwaDlulwana, sizibone sesentlungwini yokufelwa ngumntwana. Ngenxa yemeko ke yokuhlala yekhaya singabantu abahluphekileyo, kanti umntwana uye walamba. Ekulambeni kwakhe umntwana wazibona sengena ngefestile kwamakhelwane kwalapha ekuhlaleni. Kwenzekile ke bawubhaqwa abantwana babethwa ngesibetho esikhulu, bebethwa ngenduku. Emveni koko wazongaphili umntwana, wathunyelwa esibhedlele. Apha esibhedlele uye wayohlulakala emveni kweentsuku nje ezimbalwa. Wathola ukulimala ngoMvulo entsukwini, ngoLwesithathu wasiwa esibhedlele. Ngosuku langeCawe wabe uyasishiya kweli khaya. Sibuhlungu kakhulu ke singabantu abahluphekileyo kakhulu. Siyayicela amalizo ukuthi singakhona uncedo, sihlelelekile kakhulu. Nangoku uvule isikhewu esikhulu ngoba nemali yakhe beyirhola yegranti ibiluncedo, besikwazi ukuncedakala nakuyo. Ayimelanga kwenzeka le nto ngeli xesha esiphila kulo. Ubulawele nje isonka elambile umntwana. Sike ngathi kum ngebethe abantu mhlambe balo mzi, ngomso xa ulambile ungangeni emzinam ngefestile ube. Andikhuthazi bustowuti babantwana. Akakho umzali onokuncuma ebulawela umntwana wakhe. Akancumi sebulawela umntwana wakhe owonayo, omoshe elalini, orobha imali zabantu, oxutha izipaji, otheni. Kubeka phi kumntana ongene nje ebethwa liphango, wathatha isonka, waqaba ijem. Ngomso umntwana siyambeka endaweni yakhe ngomso ngomhla we-21. Nendlu yakhe ke seyilungisiwe kangako ke.